O, nangli komat asor ne? Neli pu ho border, Meghalaya border, border Daiklok kedo atum abang. O, ke kopi asangho ne nangli ke? Neli Teron sangho ho. O, Meghalaya border kedo Teron sangho. Karbi Anglong. No. O, Karbi Anglong. Karbi Anglong, an pu Meghalaya border si do. O, lapu Karbi Anglong lapusi kedo di nanglitum. O. Kopi tong puji ne ho? O, mas kali ne non arsi nangli channel aphrang phrang ta langbomlo, nangli number longle an non helang neli nangli phoroi karchu adovai kehang pidam, inut amonit aphan. Oi, oi. O, nangli lahai kesung keboi, katora ke-un-e atum aphan nangli lahai kerap, nangli channel nanglanglok, nangthekdunlok si ning kangsam ong nai kolo Phangcho sangho. Oi, to te kardom de ho. O, kardom. Oke. Chorolo, nang kolo apot lapen nanglitum. Ke netum ke jo neli ke heloving, nangcheram ta thekthe, thekthe, phone ta neli ke lason son ta choselam cho-on ta thekthe, muthe la nang call vong la aphan vedanat. Thangthe, thangthe lapu ta melo ke la non nanglitum seta methang methang arnam kachiki keso ke latum aphan amen ke-en pen nanglitum ahirjume hangpilo te la ta choklo ke. La phoroi karchu ya pulo be non si netum nangli channel kelang ke ketang lang ho. O. Si choro parlo nai long arnam ahirjume pino nang lahai. Oi to. Kesung keboi atum aphan nangli kerap thek apot dei. Oi to, to, to. Anke neli ta lason ning do ho, Phangcho sir nangli kam bisi bo. Biji je to pu tame. O, mane nelitum pu border ke, netum ke atok si lo kedo. Lasi neli ke-o thekthe lahai mobile, an sitame kopusi lahai atum aphan ne number cholong thek ma pu ne ta arnam chohang set set lo. O. Anke arnam lo pini netum. Non ta ha dak bit angbong rit lo. O. Sok lang, sok na cholang ho. O. An mandu adim an lo nang la channel, nangli channel longlok lo. Amat netum sarpi sarbura. Oi. Angse pote ho. Ansi sarpi sarbura jarap jari si. Chethan de thera me. Thera thai avelo, thera thai avelo, netum bethe ta sarpo ke mo phi nanglitum ason ta sarpo kripo. Anke nangli number ta inut ke nangli number kar kelang, inut ke ketok dut. O, tam bisa, bisa. Anke chingki thulong pop lo ke jo. Lasi la phoroi karchu pu adovai. Ansi la menmen la neli ta photang lo Phangcho sangho. O. Neli sopo aphan aphrang son phoroi archu jok lo hedi. Halason phoroi lo anke akeng chimun po adim si karchu. Ke khonta isi ta avelang anke ha keng phuan kangthip lo jo. O, lapu pu lake. O. Abi kita. Amatsi neli Don Bosco along ponlo anke sister nangpunlo. Nangtum ajo pilo. Nangtum inglit le longnam thekte inglit le pecheng-on pulo. Ansi nelitum melin pupo ajo pe, da Umsai malom ke neli rong ke Umsai pote ho. O. O, anke ajo pe ha bi adim mane lang adim inglit re damlo. Kapai lo jo ni longlok lo. O, inglit ta me pu he, inglit kepachek. Mane la O, anke labangso anglit longlok pen sister atum along netum ponthusi abang la phoroi karchu athai mate di. Blade pen asapso la karchu athai adim pu avi pejang tanglo bangso anglit pangsip detlo avi. O. Oi, anamatsi anke non pu anta arnam kanghon pen thangta adovai pijok plot lo jo. O, lapu bon. Oi. O. Anta bangso anglit abang monit atum kene danger utang ho. Mane? Iri pen ta otno. Iri pen ta otno, an la ingkrang lo, teklo longpo, laklo tanglo, tengke, kithi lo la. Kithi lo, anke la kithi tang anglit ta, pu nani ingrup isi bak longle tuk parnuk si ladak pi joi nai tang ho. Ba, lapu an a-danger lo di. O, lapu an tang ho. O. Mane hala avi kahingnoi ke di. Hala inglit ingphat atum ke puchu vur vur un. O. Mane halaso avi si kahingno karlu si lason ekdom kitui kikang mati. Kalang lo, kalang lo. Lasi halatum abang ke pu chuvor vor po, ingsip krak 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 un ajat. Oh. Amatsi lasi la inglit le pichek lote laso kekang jondetji, nelitum aso ta lason lo. Oh, to, to, choro lo, ta isi abidi thetan lo di. Anke harlong si latum kapibon, harlong ke komatsi arnisi angbong kakhir ilin lar nangji. Nimbompo, laso harlong pibonpo, harlong nim lepo, bo pabon lepo, anke kakhir la ani klok kling ta iksip sipji ke. Oh. Tangho, anke lasi nelitum aphan ta inglit le rinon pusi inglit kapangsip ansi laso kekan nangjon hek le ma Phangcho sir. Oh. Nanglitum alon ta lale do pulo tangte ke, lason le ripidam ikra, mo non aphi ke lason le klem iktha. Oi, oi, doji, inglit doji, dak alom ta biso. Nangli ke kodak lo ne ho, nangli rong ke sir ho? Neli ke pu ho, Karbi Anglong dak Kaziranga kedai lo, nelitum Kaziranga si kedo lo, nelitum ke ladak Dipluso Basa Phangcho rong pu nelitum ke. Kaziranga kedai? Kaziranga nelitum ke. Oh, neli ta neli munpi ke pu Dolamara ahin pen le. Konat lo ne ho, nangpachini tha ho. Neli munpi ke hala Malasi Rongpi arong pu do ke. Do. Hadak pen iklo neli munpi ke. Amen kopulo ne? Agnes pu neli munpi amen ke, thela sarbura he amen abang neli ta chinithu thedet ho. Oh. Achiklepo abang ke inut ke non ke master lo bon. Oh. Aklengsi abang ke. Oh. Oh. Malasi hala Catholic arong ike. Chinilo, chinilo. Malasi. Ana hala akesar he abang ke prosarok si keklem. Aphrang ke. Anon ke retire et lo he, alangli ta kesar lo. Oh. Nanglitum ke chinidet tahai lo, alanglitum asopi ta la. Ala, sakori akam keklem abang ke, non master abang amen kopulo ne? Hala alangli men ta chinithu thedet le ma ho sir. Nalai ke asopi Kahora. Kahora si kele, inut ke alanglitum asopi ke Ingtihem. Oh. Amen le pu thekte chiniji. Oh, amen abang chinithu thedet ho nelitum abang ta. Chogi, chogi. Mo nangli ke lasonsi dambompo sir, mo nangli humri dam ik tame. Oi, oi, oi. Lalo. Chogi. Te to, kardom lo ho sir ho yo, chingki lang ma. Oi, choro lo. Oh, nangli kam busy ho bo sir ho. Busy je, pu tame chingki sina ho, non si ke chingki, chingki pa chingki na. Nangli channel nanglang unpo, anke ning samu. Oi, oi, to, to. Nangli labang an kerap kedo. J I Kathar atum alam jat sob nangli channel nelitum interest o, ning dok o, lasi nanghumdun veret ti. Anke nangli number avedet masi kopulo ma pu, pusi lo ima pu an diwang ta. Te lasi neli nangli number kachori kangtung re mane netum ke pu border la Meghalaya ke netum last lo sir. Oh. Border. Mo ajat kedo kesung hetame nangchethan tame. Oh, lasi neli lahai aphansi neli nangli channel a number nangri veret ret la he. Oi, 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 oi. Mo by chance pu thekthe. Kalang. Non ta nelitum ke yo la Hmar Miyo lapen ke Nepali Chomang atum pen puan durap utho, non ta netum ke sarpi sarbura dak habit uronpi Mandu Pharlang bong si do. Oh. Oi. La net pini ne bang pura bon. Oh, ladak nelitum Mandu ke net pura sir hoi. Oh, oh, oh. Oi. La nanglitum la kedamtang Chomang atum pen lam ki kedo laso arong lo ma nanglitum? Kali sir, kene halatum abang ke ha kene Umkhermi side abang lo. Oh, Umkhermi pu anatthu abang lo di. Oi, nelitum abang ke pu Shillong a side hin ho, mane la Bhoirumbong pu hedi. Umlaper. Chinthong. Oh, oh, Chinthong constituency lo ma nanglitum ke? Oh, oh, la lo sir. La ke neli number lo sir, neli. Oi. Nephan humri te dak Umlaper Rongkhe-ang pu hedi. Oh. Oh, lake netum Meghalaya pen ke netum ke kilometer 1 bak ta avelo. Umrongpher pu ha nanglitum? Umlapher. Umlapher. Oh, Umlapher. Oh, Umlapher. Oh, oh. Si Arnam lo sir, nangliphan pu number nanglong lok ke lasi ning samjin lo neta ansose nangli. Kethek angbong lahai, keduk kelak atum aphan kerap longji aphan Arnam ahirjume pidun nang ho dei. Oi, to, to, to.